Kumna ready sw bam khou, offertory kara remind swloumei tei khatni sa katam aniu guay ruina, nangniw guay pi khou, aniu guay tuang chakhwang swmei bishop ruina pi hamei thei baanv hei boulou kan ni thei, zat zat tu hei tatlouna da pu tho twmei hei zaenghuay pamei tuang the. Stage ma khou hei loumei hei kabam hei chang makpui zaeng khou ruina, mask kahouh mak khou, mu dat mak khang kumna remind sw bammei tuang the khatni sa kalui dat pui tuang. Meic guayna thuanc kulou khou, entrance 1, leaflet entrance 1. Entrance 2, Poubauhmei hei dai e, kaipouc kiu e. Hallelujah. Please be seated. Great is thy faithfulness is a theme taken by Saint Francis Xavier Church, Genglon 1, for the Golden Jubilee celebration. And in fact, the village has seen, or the church has seen, the faithfulness of God in spite of all the difficulties and hardships the village has to face. And today, as the village church thank God for His faithfulness, we are indeed happy, together with the members of Saint Francis Xavier Church, the shepherd of the Archdiocese of Imphal, Most Reverend Dr. Linus Nelly, is here to solemnize the occasion. Archbishop has been moving around the Archdiocese of Imphal, and particularly this festive season, he has moved much to Noney Tamenglong district as the wave of faith has come especially stronger with the celebrations of Jubilees. Today, we are indeed happy to have Most Reverend Dr. Linus Nelly, our Archbishop, to be the chief celebrant. Your Grace, we warmly welcome you, and we know you are busy. However, you have spared your day for us today, and we assure you our humble prayers to continue to carry on the good works you have begun. God's blessings to the faithful of the Archdiocese of Imphal. Today, as we are here, we warmly welcome you, especially on behalf of the members of Saint Francis Xavier Church. We have many priests and sisters present here. I would not like to mention one after right now before the Mass. However, dear fathers and deacons, you for this Golden Jubilee celebration. Dear sisters, thank you for coming in numbers to pray and to pray for us and to thank God together with our church members. Having said that, may I speak few words of Rongmei. Nzianmei guangmang gaymei, parish lungc khou bam bammei, ramh thangc rui guangmei, nzianmei catechist kaguay, pastor, members, khatni nam nam tuang church leaders kaguay, khatni Gangluan tuang pata lungc khou bam bammei authority, tang khou ruina, kapi kaga sw bammei, VIP sw bammei kaguay, khatni nam tuang nampi namga sw bammei kaguay, khatni parishioners kaguay, khatni asei kadai swna aram Gangluan nam thanmei, khatni agaeng zaeng khou ruina, heipui tuang Jubilee khang neihlamei lou thuan, khatni nangniw guay ti hei kailuang biak thangc ruina thuanc kulou khou, asei kadai thu aniu guay Ravguangc hymdaihmei, Ravguangc ruina tak zat makmei nzianlou bam e twmei tuang theme lana asei aniu guay kalum kagang gam bampui tuang the. Lou nipui tuang the. Heikumna asei aniu guay arammei tuang church na chamdalou aniu guay zaloupui tuang makna asei aram Gangluan, Kaiguang Gangluan part 1 khang hei kalum suilou dat pu tho, hei khang sw ranmei kaluang sw kaniw khang twmei hei salou nipui tuang the. Heikumna ataw thu meic guay namei kalum cham puni the, meic tuang kathiak kariak tina baihmei mei na bam nuh e. Ravguangc na thuanc kumei tuang lungning naina, tamna, gang nimei tuang panty khou hei ni, lungc guang dat pui kaganv khou, lungcsuimei kailuang, suaihiam padikmei kailuang sw kaniw khang, nangniw guay ruina ni, kalum tan talou bam tho twmei hei salou nipui tuang the. As we are about to partake in the Holy Eucharist, humbly, without pride, in humility, we would like to say, we would like to thank God for the gift of five priests from this small village of 27 family members of Saint Francis Xavier Church, and also five sisters. So we thank God for this beautiful gift, and hopefully we will be receiving more blessings in the form of priests and religious, and also in the form of people who will be working in the offices. So for every 10th year, we have a blessing of God in the form of one priest. So 50 year, and we have got now five priests. With this humble thanksgiving to God, we continue to pray for more vocations to priesthood and also to religious life. Now may I invite His Grace to preside over the Jubilee Mass. Kapu khatni Kanac Mpouh khatni Bu. Poubauhmei rui nangniw taanv bam duan lu diu. Nzianmei achai, aniu nuan gay ta ndauh lana, mi nthanmei, nthei lumei taanv hei, tampat khang chandam di kho. Ngampri rimei Ravguangc, khatni achai kanei kai thiu, Tho, ai nuan talou the. Khou, ai rui talou kanmei khou, ni ai rui talou ngam thui makmei khang tei, akhuay khou rui, akhuay khou rui. Suaihiamloumei Mariam, baanchara nunc guay, Poubauhmei aniu Ravguangc khou kalumlou khang e. Ngampri rimei Ravguangc rui aniu lu diu, aniu nuan guay guat lu diu, khatmei panty aniu khang pung guang lu diu. Mercy, leaflet number 3. He Apu nang khou nuan. He Apu nang khou nuan talou the. Gloria, hymdaih kandiu, hymdaih kandiu. Hymdaih kandiu, hymdaih kandiu, hymdaih diu kaliangmei Ravguangc. Ni suzakmei nai bam diu nimei guay. O God, the Father of every gift, we confess that all we have and are comes down from you. Teach us to recognize the effects of your boundless care and to love you with a sincere heart and with all our strength. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Parou reymei, Chwnsu Lalumei buk khou rui paloumei. Ringhpouc tuang suai zat makmei ramzian hei nai tan zat lak ge, akhatni kazauzian hei nganvmei mak ge. Kaniw hei lauthuan kathuic kathan kum, neih patmei suai makmei kum, katuang zauzian nai tan tan bam e. Abumaengc rui sa e, atuang dam twmei kiu ringhpouc na di the. Kumpui zaeng rui ai kakhou rigunna bam ni the. Thowkumhmei kata guay khang ringhpouc hei gay e, kata phungmei duhmei guay khang. Hei zaeng rui rey reyna kakhang thayna, Poubauhmei rui kalou nimei ta nkhwan bammei rui gay e. Poubauhmei tuang lakang e. Guang ta thuanc ku kan diu. Response number 4, taanvdaihmei taanvnuhmei ganv guang maksan khwan bam rio. Taanvdaihmei taanvnuhmei ganv guang maksan khwan bam rio, meic kai mak bam ngak mak ti ganv o. Nang rui kan rui pui kan khou kaipouc tang di sui o. Nang bammei ganv guay ti ganv o. Nang bammei ganv guay ti ganv o. Nang nangmei ganv guay ti ganv o. Tu chang rui ganv sa kan ram gay kai how niw niw khang. Nang bammei ganv guay ti ganv o. Nang khang kaninmei sang ti man o. Nang lu rui lu rian ramei ta tinei la nu e. Nang bammei ganv guay ti ganv o. Nang bammei ganv guay ti ganv o. Nang bammei ganv guay ti ganv o. Tu chang rui ganv sa nang gay tei tei how nu diu khang. Nang bammei ganv guay ti ganv o. Ravguangc lat tei kathai e tei ning khalou puni, karui nang ta ti ti pualou rio. Poubauhmei ta kai lat diu kan e diu ti ganv o. Nang bammei ganv tei ti ganv o. Nang bammei ganv guay ti ganv o. Nang bammei ganv guay ti ganv o. Tu chang rui ganv sa ganv guay tei how nu diu diu khang. Nang bammei ganv guay ti ganv o. Palou kaneimei, Korinthmei nunc khou Paul rui hymei reymei ta dinc, latdunc, chengriu lat, kalang 1 tuang 4 khou rui 9 nganv. Nangniw khang rui ai kaganv kathuicna Aravguangc khou thuanc ku bam e. Kalam thu Ravguangc tuang zauzian, Khrista Jisu paan khou rui nangniw khou tiilou the. Kalam thu kakhou bammei paan rui ramh lam kathuic khou latsa khatni ningting tak khou nangniw ta tii mbu thaulou the. Khrista tuang latcham tei nangniw pang khou heidih kam tii tanloumei kum twmei thu, aniu tuang Poubauhmei Jisu Khrista guang dat nimei ta aniu rui nkhwan bam khou, nangniw khou Bumaengh tuang kaipat ntang makmei akhatna sini mak khe. Aniu tuang Poubauhmei Jisu Khrista guang nimei tingmik nungc kiu, nangniw khuay makmei sw khang, katuan nganvna ntipna bam khang, kamei rui nang ta titanlou puni. Ravguangc hei kalat suai makmei e, nangniw ta kamei rui, Kanac Mpouh aniu tuang Poubauhmei Jisu Khrista le akhatna swmei phuam khou kawlou the. Mi hei Ravguangc lat re. Gospel acclamation. Alleluia, alleluia. Poubauhmei rui nangniw ta bam duanglou diu. Nthanmei gaychamv hei Saint Luke rui hymei theilayna paloupui tuang e. Khoutei Meri rui sa the, Alung aduh rui Poubauhmei ta thuan e, khatni ata kaloumeipu Ravguangc khou abumaengc neihla zaeng gay e. Kalam thu kamei rui luih makmei kabangcpui ti hei zauczianlou the. Kasangna ntaw khou rui thauna meic kin kathuih hei ata sangaymeipui twna kaw puni the. Kalam thu ngamparymeipu rui akhou taanv dai talou the. Kumna kazanc hei nthanmei e. Kata pingmei guay khang kazauzian hei meic kin khou rui meic kin nganv khang nai e. Kabaanv puam rui pumtan daihmei nchinlou the, daih riu swmei nunc ta kamei rui kaniw lungning tei tii phak zinzalou the. Kamei rui tanbauhmei nunc ta guangc bam pang khou rui zay keylou the, khatni nsuanmei nunc ta zay kauh thaulou the. Ndauh bammei nunc khang ramh gaymei rui tii padiklou the, khatni lungc gaymei nunc ta nsa karang ndiu ganlou the. Kazauzian ta ningtowmei swna kamei rui kabangc Israel ta nkhalou the. Aniu pupouc Abraham khou khatni kakita guayna khou tingsaengzaeng tuang latryan swloumei theilayna zauzian, zauc nzianlou the. Mi hei Poubauhmei tuang gaychamv kiu the. As soon as I entered into this village, Ganluan Part 1, I realized something very powerful within me. Heikumna Bishop ruina pui tuang kailuang Ganluan Kaiguang Part 1 khou hei ramh khat ngam naimei tuang kummei hei sa ru nai. I knew Nicholas Kamei. Heikumna mei kailuang hei Father Nicholas tuang kailuang e twmei thay the. And I am in his Pinjang. Kumna katuang parish bangc khou ni. I feel powerless. Kumna kakhang ngam mak ki tu e. Thuanc kumei khatni thuanc tiilou ni pi tuang the kamei ruina. But then the power came out of me again. Heikumna kakhou ruina kan ngam pat na the. After all, I am the Archbishop. Tabui bui puni ai hei Bishop akhat ni cho twna ning ta the. And Father Nicholas is in my diocese. Kumna mei ai hei Father Nicholas mei hei diocese bangc khou di the twna ning na the. So we have now And we can crack the word of God. Hei Ravguangc tuang latkaeng hei bibak cham puni the. The living word of God. Ringhmei tuang Ravguangc tuang latkaeng hei bibak puni the. Mei tuang Jubilee tuang timik khou hei. Of the Catholic faith in this village. Mei tuang ramh khou Catholic guloumei tuang Jubilee khou khungai khou hei bibak di khou. Along with so many other Rongmei villages in this area. Mei nam azuh ni nai kan e mei tuang area khou hei. And today we celebrate the Golden Jubilee celebration. Kumna sei hei, tingkum ringu tangmei tuang Jubilee tuang khungai the. We have blessed the memorial. Taw daihmei ni ni guay suaihiam tiilou kan the. And we have engraved the great word of the living word of God. Heikumna taw khou ta ti hei Ravguangc tuang ringcsuangmei tuang lat ta ti hei salou kan the, hialou kan the. Great is thy faithfulness. Nang ramzian hei tak zat mak ge twmei ta hialou kan the. 50 years ago, God was guiding and helping these people here. Tingkum ringu hei Ravguangc ruina zaylou saeng zaylouna bam bammei tuang kailuang bam khwan the. And we have celebrated the faith in Jesus Christ. Heikumna taw hei lwmmei tuang Kaipouc Jisu Khrista khou lwmloumei tuang ram ngai hei aniu guay ngai bammei tuang the. And the same words will be written in our hearts today. Kumna mei tuang latkaeng hei aniu guay khou hei ni, aniu guay tuang lungh thu kaguay khou hei ni hianlouna salou bam, hylou bam ni tuang the. And the Leviticus book that we have read today, Heikumna Levi thau tuang lairik khou hei pa tow e. That book was written by the Israelites in a time of pain, sorrow, and struggle. Heikumna mei lairik bu Levi thau twmei book hei Israelmei kaguay ryanra zangsimei kaganv khou, swnuhmei kaganv khou, katuak katimei azuh naimei kaganv khou hyloumei tuang lairik the. The king of Babylon, Nebuchadnezzar, destroyed and Jerusalem temple and put away all the people of Israel to exile. Heikum tina guangc, Babylonmei tuang guangc Nebuchadnezzar ruina Israelmei tuang ravkai Jerusalem temple khatni Israelmei kaguay ti hei sw rai kasilou pui kaganv khou kaniw guay ti hei karam di guayna kathau patloumei kaganv khou bam khwan e. And that is how the people of God lost, after having lost everything, they remember only the Lord, the goodness of the Lord. Israelmei kaguay ramh maan ngam kan pui kaganv khou hei kaniw guay ramh khat sini kaniw guay khang lan mak khe, sa lan mak khe, kummei ki kamei ni kaniw guay ningtowmei hei Ravguangc ramzian tana ningtow bam khwan e. And the faithfulness of the Lord never ends. Heikum tina Ravguangc ramzian hei tak zat mak ge, gat zat mak ge. And today we celebrate, in spite of difficulties, failures, struggles, the Lord was with us and the Lord will be always with us. Heikumna aniu guay ni gaanhmei azuh nai bam nuh e, suanmei azuh nai bam nuh e, tang makmei azuh nai bam khwan e, kum bam khwan sini Ravguangc ramzian hei tak zat mak ge twmei hei dinc bam tuang the, gangmei gang ni taanv thu mak. Saint Paul writes his letter to the Corinthians, he says, "I thank God for the gift of your community and you believing in Jesus, you are together holding your faith fast." Ravguangc ta ai nangniw guay ta ningtow pi kaganv khou Ravguangc thuanc ku e, kalam thu nangniw guay khou lwmmei tiilou the, tiiloumei na namna lwmmei ta ti hei ntimna sin bammei zaeng khou ruina Ravguangc ta thuanc ku bam tuang the ta salou e. Paul was very happy because the gift of faith from God is still flourishing in Corinthians. Heikumna Corinthianmei kaguay ta ti hei Paul zaeng gay e, kalam thu kanmei tuang lwmmei tiiloumei ti hei kaniw guay tii tai thaulouna, tii suang thaulou bammei ti howlouna neihla bampui tuang the. And the gift of the Holy Spirit continues in various people. Heikum twna Bumaengh Nthanmei tuang taanv duan hei maansei kaguay khou gayna kumna taanc kailoumei ti howpui tuang the. The unity especially. Kadai swna chwn cham lat chammei hei. And all special gifts given to each one is built for the good of the people. Heikumna maansei kathui khou hei ramh Ravguangc ruina kaipat tiiloumei khat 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 nai ngam the, mei kapat lou katilou nganvna Ravguangc tuang phuamling tei hei changkuam duang bammei ta zaucloumei hei gay hakmei tuang the. Christian community from very beginning will be tempted by the devil, the satanic work to divide and divide and divide. Heikum tina aniu guay lungcham khang ta bammei kaganv khou hei Ravguangc tuang taanv na dap ra khang Satan kaguay rui, Satan ruina tikhai pat khang, titam pat khang twmei hei charynna tan bammei ni na pi tuang the. Rey khou na ruina. A little difference in opinion. Heikumna lungning khou latsa khou cham makmei nai puni the. A little difference in work achievements. Taanv rui taanc patpui kaganv khou ni tina baihmei nai puni the. A little attachments to this clan and that clan. Kaikhwang khat khou tina ngangliamloumei, kaikhwang khat ruina kaikhwang khat, kakai kaikhwang khwang na tei ngangliammeimei nai puni e. And in the church building, which style to put, whose idea to follow. Ravkai swpui kaganv khou sini, mei tuang idea patna, mei tuang thiak sw kuni, mei tuang thiak sw kuni twmei tuang lagaymei bam nuh e. And to celebrate jubilees and all, how many mithuns, how many pigs, and differences will be there. Heikumna jubilee ngai khang sini guay chang zuk tu ku tuang lat khou na sini gaymeimei azu nai bam nuh e. So the devil always looks for division. Kumna Satan ruina, simei tuang bumaengh ruina, tikhai pat khang, titam khang twmei tuang hei kathau the, kumna tan bampui tuang the. To destroy the unity. Chwn cham lat chammei tei titam khang twmei hei kathau the. And to wipe away the faith in Jesus Christ. Khrista khou lwmmei tei timan khang kathau the. But Saint Paul is thanking God for the gifts of this Corinthian community because they kept up their faith and unity. Kummei tiki Saint Paul ruina Corinthmei kaguay tei thuanc ku bo sakruk ku bammei tabui cho sa e thei, kaniw guay hei nthiammei azu nai bam sini kaniw guay lwmmei tei hei titap tipatlou mana lwmmei hei sintitna bampui zaeng khuay the. And today we priests, religious and missionaries, we are here to thank God for the gift of your unity and for the grace that you are enduring in your faith. Kumna sa aniu guay amu aman hun, khatni ravchaptatmei kaguay gang bammei tabui cho sa e thei, zauclouna Ravguangc khou lwmloumei tei hei, nangniw guay khou tak zat makmei nai bampui zaeng khou ruina, thuanc ku khang gang bampui tuang the. As we celebrate the 50 years of the journey of faith, Heikumna aniu guay tingkum 50 lwmmei tuang phaykam sa takap ta lungc guangmei kaganv khou thank God for the founders, the missionaries, and all the pioneers. Heikumna Ravguangc na thuanc ku e, kalam thu, aniu guay tuang kailuangc khou ruina, ravning pat reymei, khatni pioneers loumei kaguay tei thuanc ku tuang the. We have seen the board written there with a cross, but no photo found. Heikumna aniu guay zabiak thangc zaucpui kaganv khou hei, flags dalou e, banner sini cross hiloumei how e. Their image, physical image, their memory, their goodness, and their faith. Heikumna kaniw guay tuang lwncha aniu guay lungning khou maan bam khwan sini gay taanv Not important that we have preserved, it is good, but then if we cannot, but we still remember and recall dead. Heikumna aniu guay thei kai kamei guay ningtowmei kalun kasa thay mak bammei tei hei maru hakmei tuang lam mei le theihmei hei mari naina lwmmei tuang chaenglou khou gutmei tei mari naimei tuang the. And we recommend the soul of the departed one, bless and reward them abundantly in heaven. Heikumna tat rey kamei tuang bumaeng guay tingkauh kai ku kaniw khang ningtowlou khou. And the living pioneers, until they also leave this path, bless and continue to guide and Heikumna taw taw aniu guay pioneers na ring bammei kaguay khou hei ni Ravguangc ruina kaniw guay lung khou tithau paan khou ruina maansei kaguay tei ti hei Ravguangc tuang tiilou nimei tuang kai The gospel we have taken from Luke and it's about God, sang by Mary, gives a special message to us. Thuanckumei lu, king, pa tow bi ganv khou, king tow bi ganv khou, aniu guay khou ni. Mary, after having received the word of God and become her flesh, and her flesh is now to be in the form, who will be named Jesus, the Emmanuel. Heikumna Mary hei, taguatloumei hei, Poubauhmei Jisu Khrista kiu the, mei Khrista hei Ravguangc na kiu the, mei hei aniu guay khang guloumei pu kiu the. My soul glorifies the Lord. Heikumna Mary na swan the mei phang bi kaganv khou, alung du hei Ravguangc ta thuancku e twna sa kan the. For he has done great things for me. Kalam thu, Ravguangc rui na akhou hei nthiammei pui ta ti hei, nthiammei pui ta ti hei, tandai talou the. Young girl is picked up to become the mother of the Savior. Daic thaumei tuang kailuangc, nthiammei tuang kailuangc khou rui na twna pui khat ta ti hei, thauloumei pui the. Mary does not glorify herself, but she glorifies. Mary hei karana ta ti hei sakru ku kam mak ge, kummei tiki Ravguangc na sakru. Not thanking God for herself, but for the generations to come. Heikumna kamei thuanckumei hei ni, kakhang na, kapan e tiki, kin azuh azuh guangnamei khang thuancku pui tuang the. And so this is the heart of the Hei Jubilee tuang lungning lungthu the. That we are ourselves, but for the whole community, for the whole area, and for the times to come. Heikum na mak khe, kummei tiki area mei kaguay ta thuancku khang the, khatni kaganv gaunamei kaganv khou ni Ravguangc khou lwmmei timna bammei khang thuanckuna bam nina the. Are familiar with the Bible, every great things, every the people of Israel, with the intervention of God, they will always compose. Heikumna aniu guay Bible pa pui kaganv khou thaylou e, paloumei kaguay khang thu, Israelmei kaguayna Ravguangc na thuanckumei lu akhat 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 kumna kalou e. This is a particular example, the Magnificat. Heikumna Mary rui na thuanckumei lu hei ni, tabui cho sa e thei, mei Ravguangc na thuanckumei lu kasamloumei hei aniu guay mak khou tisilou pui tuang the. Another example. Lu akhat rui na Zakaria tuang lu ke nai e. And in the Bible, you get every new song, one new song. Heikumna Bible pa ganv pui ganv khou, zaupaumei akhat phang pui ganv khou Ravguangc lu akhat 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 kasiamhlou e kaniw guay Israelmei guay rui na. And this time, for this Golden Jubilee, we have got Heikumna aramei tuang Jubilee khang ni, Jubilee tuang theme song twmei nai the. Christian spirituality is sing a new song to the Lord. Heikumna Christian tuang kalum kaganmei tuang thiak tabui khou, lu kathan kathan kasiamhna swan o twmei hei the. Even if you don't compose a new one immediately, you may sing one of the old one, but with a new spirit. Heikumna aniu guay lu kathan kasiamh thay mak bam khwan sini kasiamh thay mak bam puay thei, lu guangc swan sini lungthan phungcna swan nina the. Sing songs of praise. Thuancku pui lu swan nina the. Song of adoration. Sakru kumei kalummei lu swan nina the. Song of supplication. Kalummei lu ni swan nina the. Song of thanksgiving. Thuancku pui lu swan nina the. Song of intercession. Kalum kagana huayneymei lu swan nina the. Song for yourself. Nang aniu guay rana khang ni lu swan nina the. Song for others. Meic guay meic gaymei khang ni swan nina the. Song for the whole church. Church kathui, church kaguayna mak khou, church khou bam bammei kaguay swan nina the. Song for our enemies. Aniu guay zauczihmei kaguay ni lu swalou nina e. Those who persecute us. Aniu guay ta rai riumei guay khang ni swalou nina e. Those who don't like us. Aniu guay ta kahawmei guay khang ni swalou khou. Oh, song for our good neighbors and bad neighbors. Kai gaylou nimei gaymei guay khang kiansimei guay ke lu swalou khou. Sing songs to the Lord. That is Jubilee. Mei hei Jubilee the. So on this Jubilee day, Heikumna mei Jubilee tuang tingmik khou hei, it is the command of God, you take rest today, this year. Heikumna Ravguangc tuang latdanv the, asei kum thu, zaeng thak tho twna mei sa patmei Ravguangc tuang latdanv the. Give rest to the land. Kandih ta ti hei ni tizaeng thak tho twmei hei the. Give rest to yourself. Nang rana kian zaeng thakmei tii tho twmei Ravguangc tuang latdanv the. Restore your relationship with God and with one another. Aniu guay tuang mari Ravguangc Mei le kagaylou nimei tuang mari kaguay hei tigay la tho twna tiiloumei ganv the. What does that mean? Mei tabui kaba cho? Restore your relationship with God. Ravguangc le nang aniu guay tuang mari hei tigay tho twmei kaba tabui cho? God never forgot you. Ravguangc hei aniu guay ta mu zat mak ge. But you might have forgotten God. Kummei tiki aniu guay Ravguangc ta mu bam nuh the. You might have broken His Ten Commandments. Katuang Ravguangc latdanv ruh ta ti aniu guay bak ti bak bam nuh the. You must respected the words of Jesus. Poubauhmei Jisu Khrista tuang lat ta ti chakhwang champouh swlou mak bam nuh the. Might not have walked in the ways of the Lord. Ravguangc rui na katiuloumei tuang chang chaeng khou aniu guay tat mak bam nuh the. Stop this year. Thek tho sa kum tho. And reflect. Kakhan han da tho. Praise the Lord. Thuanc ku tho Ravguangc ta. So repent from your wrong Simei taanv kaguay khou rui lunghlaic tho. And thank Him. Kumna thuanc. Give your sins. Kummei tei thei Ravguangc rui nang nuan kaguay kuaklou puni the. So this is the year of forgiveness and reconciliation. Heikum pui zaeng khou na mei tuang Jubilee tuang tingkum hei kuaklou thaymei tuang tingkum nina the. With God. Ravguangc ta, Ravguangc le mari kahei. Then with one another. Mei tang na pi kaganv khou thu khat le khat kakhou ni. Your neighbors, your friends. Kagaylou ningmei marup, mei tuang marup kaguay ti hei ni. From this village or from another village. Kailuang sam bam nuh e, kailuang baihmei bam tei ni nuh e. From your clan or from others' clan. Nang kai kaikhwang bam nuh e, nang kai kaikhwangmei na ummei tei ni nuh bam, nai bam nuh e. If you have gone a bitter relationship, mari gayangmei tuang khu khamei tuang nai bam pui the. Not forgiven. Kuakloumei nai bam pui the. Then the Lord is saying, today, this year, you forgive. Ravguangc rui sa bam the, asei kuaklou tho, sei kum tingkum khou kuaklou tho sa bam the. Mark chapter 11. Mark chapter 11. Verse 25. Verse 25 khou nai e. If you stand praying, nang rav kalum khang ding bam pui kaganv khou, asking the Lord to forgive you, Ravguangc ta ti nang nuan kuaklou ta nai pui kaganv khou, but you remember that someone has got something against you, nang rui na nang ta ti hei zauczihmei nungaimei pu nai e twna ningtow pui the. Forgive him. Kuaklou rey tho. Forgive her. Kuaklou rey, meipui ta kuaklou rey tho. Forgive them. Kaniw guay ta kuaklou tei tho. And then you raise your heart again to God. Kuaklou tanmei tang hei kummei tei nang lung thu thei the Ravguangc ta zauc thauna kalum tho. Lord, I have forgiven them. Poubauhmei, kaniw guay ta ai kuaklou kan the. Now you forgive me. Tau ata kuaklou tho. Poubauhmei, zauzianlou o. Poubauhmei, zauzianlou o. Khrista, zauzianlou o. Zauzianlou o. Poubauhmei, zauzianlou o. Poubauhmei, zauzianlou o. This is the year of forgiveness. Mei tingkum hei kuaklou nimei tuang tingkum bam the. That is why we are celebrating Golden Jubilee. Kum ringu takmei tuang khum ngai ngai bammei tuang the. Put our hearts in order. Aniu guay tuang lungthu, aniu guay tuang lungning hei kabam chana lou khang tu tuang the. And look forward. Kumna zaucdumei di khou. So by the power of the word of God that we read, heikumna Ravguangc tuang kangamv paan khou rui na, Ravguangc tuang latkaeng paan khou rui na, and by the power of the words we are preaching, heikumna Ravguangc tuang latkaeng aniu guay bibak bammei tuang ngamv paan khou rui na, the grace of God is falling on us. Aniu guay ruc khou hei Ravguangc tuang suaihiam azu kai bammei tuang the. And forgiving your sins, my sins, our sins. Mei kathu bui sw sa thei Ravguangc rui na aniu guay tuang nuan, anuan na na kuaklou bammei tuang the. That is what we are celebrating. Mei hei the aniu guay tuang khum ngai twmei kiu. And then we are celebrating the Holy Eucharist. Sei hei ni kaimei tuang taanv duan hei ni ta kai bammei tuang the. Sacrifice, commemoration of the sacrifice of Jesus Christ on the cross. Jisu Khrista And we will have the real presence of the Eucharistic Lord. Heikumna Kaipouc Jisu Khrista kahak rui na aniu guay katmei tuang taanv duan khou hei kamei guanglou puni the. And as the thief on the left side on Calvary asked, "Lord, forgive me," and he was forgiven. Heikumna kaihou chuimeipu samei ta the Calvary ching khou baihpaek thangc Jisu Khrista cross thangloumei kaganv khou, Poubauhmei le, ata kuaklou o twna sa pui ganv khou Poubauhmei kuakloumei ta kumna. And we say the same thing, "Lord, forgive my sins." Aniu guay ni sa di khou, Poubauhmei, anuan kuaklou o twna di khou. And your sins, my sins will be forgiven. Nang nuan, anuan Poubauhmei kuaklou puni e. Khrista, zauzianlou o. Ni guay namei, Khrista, zauzianlou o. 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 This is our Jubilee this year. Kumna mei tingkum hei aniu guay tuang Jubilee tingkum the. And the Jubilee has got two now. Kumna Jubilee hei katuang kanei ta tam nimei nai e. The backward. Thei thangc zauc lana, Ravguangc na taanv dai taloumei azuh ta ti hei zauc hanna thuanc ku di khou. And lwmmei le kazauhna, trusting in God, Ravguangc khou lwmlou, to go well with ram us. Kaguayna hei Kaipouc Jisu Khrista na titan thuilou puni de twmei lwm gay di khou. That is why let us pray, my dear brothers and sisters. Kummei zaeng khou na kalum di khou, nzianmei swna puna kaguay thiu. And Mary, the mother of Jesus, prays and prays and prays. Heikumna So as brothers and sisters, let us continue and profess our faith. Heikumna sa aniu guay lwmmei tuang swna puna sw bammei kaguay thiu, meic guaymei dingthaulou ngana, kazek guri lwmmei ravsuai di the kalum di khou. Number 4, ai lwm the ngamparymei Ravguangc. Ai lwm the ngamparymei Ravguangc, kamei Ravguangc kai kaipouc e. Ngamdaihmei ningting kaipouc e, zauzian padimei Ravguangc. Ai lwm the guloumei Khrista, tanmei na kapou rui pan. Kaisang dingna ryanra khaenglou, kaimei tha ta ri ngamlou. Ai lwm the Ravguangc Bumaengh khou, zianmei na mei pumtan rui. Kaimei zangmei rui sanzailou, ngammei paan rui nang guay tha. Ai lwm the, anunc phuamling ta, panty nganv zaylou nimei. Thuanmei khou mei guay kariuna, zaeng nai ni ka Ravguangc khou. Kanei nangniw kapu Ravguangc, nangniw Pou Bumaengh khou rui. Niw panty hei kalou nauna, karamzian khou zian sw ni. Let us present our prayers, the petitions that have been prepared, that it may be pleasing to God and that God may grant also what is not being asked and what He knows that we need. Nandauhmei, Poubauhmei aniu ravsuai chulou o. Aniu tuang phuamling khou kapi kaga sw bammei aniu tuang Pope Leo, Cardinal guay, khatni Bishop Linus Nelly, kaniw tuang taanv guay khou Ravguangc rui suaihiamlouna, nchumhmei khou zay ngammei pumtan nai diu khang aniu kalum di khou. Poubauhmei aniu ravsuai chulou o. Asei tuang kamung khou guanglou bammei kadai swna amuh guay, sisters guay khatni catechist guay khang aniu kalumlou khou, kaniw rui Ravguangc tuang nchui nzakmei khatni akhang sakmei naina, gaychamv hei kaniw tuang latsa lusuan khatni kheiliak khou rui kandih kathui khou dinc ndauh bam diu khang aniu kalum di khou. Poubauhmei, Aram Gingluan One khou rui tatrey kanmei bumaengc kaguay khang aniu kalum khou. Kaniw guay tuang bumaengc tei tingsaengzaeng neihlamei bam khou nzian thaymei Ravguangc rui laalou diu khang aniu kalum di khou. Poubauhmei, mi mbaanv kandih khou kapi kaga sw bammei guay khang aniu kalum khou. Kaniw rui meic kaguay khang gaymei taanv taanc bam kandiu khang, khatni nchui nzakmei phungc guang ngam kandiu khang aniu huayney di khou. Aniu bammei kandih khou khat khat ta nzian thayna, chwncham latchamna lung khang aniu huayney di khou. Poubauhmei, Jubilee khang guang bammei guay ruc khou Ravguangc rui suaihiam gayna tiilou kandiu khang, khatni kaganv kathuic Ravguangc ta diu khang aniu huayney di khou. Sai aniu guay pang khou bam bammei Father James Chunzaenglung Gangmei, katuang reymei ordination anniversary the. Ravguangc ruina tat makmei ramzian tiilouna, katuang pheykamv kaguay khou, kalatsa kalu suan kaguay khou, suaihiam ruina padikmei tuang lat taanv duan sw ngam kaniw khang, khatni kamei ruina zauc bammei tuang phuamling mei kathuic khou hei ni, kamei le taanv cham gaymei sw kaniw khang, lungh lat thaymei nunc sw kaniw khang meic guayna mei kalumlou khou, Poubauhmei ni ravsuai swlou o. We make our prayer through Christ our Lord. Amen. Amen. Offertory, akhou naimei katmei. Akhou naimei katmei, akhou naimei katmei, o nang baanv khou guang tuang de, o nang baanv khou guang tuang de. Nza tuang mak Jisu nang khou, nza tuang mak Jisu nang khou, ziammei kai pat phung guang kaipouc nang khou, ziammei kai pat phung guang kaipouc nang khou, suaihiamlou o puat kai, suaihiamlou o puat kai, niumei tuang kaipat hamh sini, niumei tuang kaipat hamh sini, nang panty hei tithanlou o, nang panty hei tithanlou o, nang khang ringhmei puat kai, nang khang ringhmei puat kai, alung hei nang khang tiilou the, alung hei nang khang tiilou the. Asei tingmik kathuic, asei tingmik kathuic, ringmei Jisu nang khang, ringmei Jisu nang khang, pumki pap rui alungning rui, pumki pap mei alungning rui, nang khou rui duna khuay tat bam khwan the, nang khou rui duna khuay tat bam khwan the. Suaihiamlou o, suaihiamlou o puat kai, niumei tuang kaipat hamh sini, niumei tuang kaipat hamh sini, apanty hei tithanlou o, nang khang ringhmei puat kai, nang khang ringhmei puat kai, alung hei nang khang tiilou the, alung hei nang khang tiilou the. Guang e le zau, guang e le zau, alou o nthiammei puat, alou o nthiammei puat, alou the Poubauhmei nang khou, alou the Poubauhmei nang khou, nang ramzian tei aniu rui ndauh e, nang ramzian tei aniu rui ndauh e. Suaihiamlou o puat kai, suaihiamlou o puat kai, niumei tuang kaipat hamh sini, niumei tuang kaipat hamh sini, apanty hei tithanlou o, apanty hei tithanlou o, nang khang ringhmei puat kai, nang khang ringhmei puat kai, alung hei nang khang tiilou the, alung hei nang khang tiilou the, alung hei nang khang tiilou the. Offertory 2. Akhou nai, apanty hei laalou o. Apanty hei laalou o, kaipouc nang khang tii pat re. Animi hei laalou o, nang ta ta ma Samei achai kanei guay thiu, ai rui katmei le, nangniw rui katmei hei, Ravguangc rampui reymei Kapu rui laalou khang kalum di kho. Kazanc ai kaina thuanc khang, aniu ram gay khang, khatni katuang phuamling guay gay diu khang, nang mbaanv khou rui kapatmei ta Ravguangc rui laaloumei sw diu. For the gifts you have bestowed, O Lord, we offer you the sacrifice of praise, humbly begging that what you have conferred upon us in our unworthiness, we may give back to the glory of your name through Christ our Lord. Amen. Poubauhmei rui nangniw ta bam duanlou diu. Nang khou ni bam kan diu. Nangniw lung tithaulou o. Kaipouc khou aniu lung tithau the. Aniu Ravguangc ta thuanc ku di kho. Kata thuanc kumei hei swmei e, khatni simei e. It is truly right and just, our duty and our salvation, always and everywhere to give you thanks, Lord, Holy Father, Almighty and Eternal God. For although you have no need of our praise, yet our thanksgiving is itself your gift. So, since our praises add nothing to your greatness, but profit us for salvation through Christ our Lord, and also we, in company with the choirs of angels, we praise you and with joy we proclaim. Leaflet number 7, Nthanmei, Nthanmei, Nthanmei. Nthanmei, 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 Poubauhmei khatni ni pumtan, Daihmei Ravguangc tingkauh khatni, khatni khang hym rui pat di. Khou riangmei khou Hosana swan, Poubauhmei zanc khou guangmei ta, kamei nunc ta suaihiamlou e. Khou riangmei khou Hosana. You are indeed holy, O Lord, the fount of all holiness. Make holy, therefore, these gifts, we pray, by sending down your Spirit upon them like the dewfall, so that they may become for us the body and blood of our Lord Jesus Christ. At the time he was betrayed and entered willingly into his passion, he took a bread and, giving thanks, broke it and gave it to his disciples, saying, "Take this, all of you, and eat of it, for this is my body, which will be given up for you." In a similar way, when supper was ended, he took the chalice and, once more giving thanks, he gave it to his disciples, saying, "Take this, all of you, and drink from it, for this is the chalice of my blood, the blood of the new and eternal covenant, which will be poured out for you and for many for the forgiveness of sins. Do this in memory of me." The mystery of faith. Proclamation. Pou nang ram thei rui ringcthaumei rui niw ta tuanglou the. Ni ta guloumeipu nang e. Therefore, as we celebrate the memorial of his death and resurrection, we offer you, Lord, the bread of life and a chalice of salvation, giving thanks that you have held us worthy to be in your presence and minister to you. Humbly we pray that, partaking of the body and blood of Christ, we may be gathered into one by the Holy Spirit. Remember, Lord, your church spread throughout the world, and bring her to the fullness of charity, together with Leo our Pope, Linus our Archbishop, and all the clergy. Remember also our brothers and sisters fallen asleep in the hope of the resurrection. Welcome them into the light of your face. Aram khou ruina tarey kamei tuang Bumaengh kaguay khang mata khat rimh rimhna kalumlou khou. Have mercy on us all, we pray, that with the Blessed Virgin Mary, Mother, who have pleased you throughout the ages, we may meditate, glorify you through your Son, Jesus Christ. To him and with him and in him, Father, in the unity of the Holy Spirit, all glory and honor is yours forever and ever. Amen. At the Saviour's command and teaching, let us pray. Our Father, Aba, Apu, tingkauh thangc bammei. Deliver us, Lord, we pray, from every evil. Graciously grant peace in our days, that by the help of your mercy we may be always free from sin and safe from all distress, as we await the blessed hope and the coming of our Saviour Jesus Christ. Lord Jesus Christ, who said to your apostles, "Peace I leave you, my peace I give you," look not on our sins, but on the faith of your church, and graciously grant her peace and unity in accordance with your will, who live and reign forever and ever. Amen. The peace of the Lord be with you always. Nang khou ni nai kandiu. Ravguangc tuang chuzaenghmei tei khatli khat khou kat kali di khou. Leaflet number 8, Lamb of God. Nuan guay laa kaloumeipu Ravguangc. Behold him who takes away the sins of the world. Blessed are those called to the supper of the Lamb. Leaflet page number 6, 8, Communion 1. Ringhmei Ravguangc ai la the. Ringhmei Ravguangc ai la the, padik the nai la alung khou, mei kathui akhou bammei, guay rui ringcsuangmei la ni, kamei sa ai hei tian e, ai nang bumaengh khang tiilou, thowkumhmei azanc twmei, guay rui tingkauh guang puni, Ringhmei Ravguangc ai la the. Mi nthanmei communion la nimei hei, Catholic phuamling khou bammei First Communion la tu tangmei na ruina la tulou kandiu khang meic guayna khou zaenghuay ti tuang e. Kamei sa ai drakha rui, nangniw hei kasiang kiu e, nang ta ai makuan re thei, kathai peyna thai puni, Ringhmei Ravguangc ai la the, padik the nai la alung khou, mei kathui akhou bammei, guay rui ringcsuangmei la ni, kamei sa ai ringhmei e, thei zuangmei ta ngamlou the, thowkumhmei akhou bammei, guay rui tingmik ring dat ni, Ringhmei Ravguangc ai la the, padik the nai la alung khou, mei kathui akhou bammei, guay rui ringcsuangmei la ni, kamei sa ai hei zaeng e, Apu nangniw ta khwan bam, nangniw athui lai e thei, ai niw nanei ta how ni, Ringhmei Ravguangc ai la the, padik the nai la alung khou, mei kathui akhou bammei, guay rui ringcsuangmei la ni, kamei sa ai drakmei e, zingbangc nangniw zingmei khou, ata nangniw riu e thei, nchumhmei sanzailou ni, Ringhmei Ravguangc ai la the, padik the nai la alung khou, mei kathui akhou bammei, guay rui ringcsuangmei la ni, kamei sa ai zaengmei e, mei nunc rui phu bammei e, arammei kum rammei tei, athei reymei guay kiu e, Ringhmei Ravguangc ai la the, padik the nai la alung khou, mei kathui akhou bammei, guay rui tingsuangmei la ni. Page number 9, Communion 2. Apanty tiguatloumei, lou pumei hei charyn ding e. Apanty Jisu alung khou gut khou rui, kamu asaeng khou zi mak khe, Jisu alung khou gut khou rui, Jisu alung khou gut khou rui, Jisu alung khou gut Page number 10. Ravguangc ramzian hei daic liang e. Ravguangc ramzian hei daic liang e, balei rui sa kan tui mak ge, kariangmei ganv suangna suang e, kariangmei nganv kai tuang e, kuimei ganv nai bum kai khwan e, Ravguangc nganvna tiilou. Jisu hei rui zay kariulou, kabam khou rui kuaklou. Ravguangc ramzian ani nai sw, ani khang ta khang sw, kanmei nu le, bansa nu lu. Ai tingsaeng suan ni, kandih ting hei rui guang pwkhou, mei maan pwkhou, kamei rui nai zingmei nunc rui, zing le tau tei khou kau puni, khou kiu Ravguangc ramzian, asan mak nga. Adam ki ta thualoumei hei, Ravguangc ramzian ani nai sw, ani khang tan sw ngan sw. Mei nu le, bansa nu lu, mi hei suan ni. Tipui tu sini, tipu ti hei Jisu sini, tingsiang guay khou sini, mei kapwma rui hi si. Ramzian hei hi pwkhou, kaipui hei the puni. Padik sini, kasilou san la the. Ravguangc ani nai sw, ani khang tan sw nga. Lu, mi hei tingsaeng suan ni. Lord, who have given to us a spiritual food, the saving sacrament of the Son, which we have offered you in thanksgiving, that being strengthened by gifts of courage and joy, and may we serve you more devotedly and be worthy of still further blessings. Through Christ our Lord. Amen. The Lord be with you. Bow your head and pray for God's blessing. May the Lord bless you and keep you. Amen. May he let his face shine upon you and show you his mercy. Amen. May he turn his countenance towards you and give you his peace. Amen. And may the blessing of Almighty God, the Father, and the Son, and the Holy Spirit come down on you and remain with you forever. Amen. Page number 11. Hello, hello, hello. Mass suai the, nchu nzangna tat tho. Tingkauh Jubilee kang khwan king o. Hello, hello. Tingkauh Jubilee kang khwan king o, kaganv mak khe hiu bammei khwan tei, piu thui lat guay khwan ganv king o, guang a king tho, hiu bammei khwan, kanimei tingkauh ram khou kiu, tingsaeng neihla mbaanv thei ni, khang ta ti khou zianmei guay le, tingkauh Jubilee kang khwan king o. Thei hanna rui ta siammei nunc le, kandih hei bu kapui bam di e, kau kalangmei rui zing sini, kau Jubilee khwan tei king o. Ta ti nai tingkauh ram khou kiu, tingsaeng neihla mbaanv thei ni, khang ta ti khou zianmei guay le, tingkauh Jubilee kang khwan king o. Thei hanna ram kiu, how zai the Kaipouc Khrista lu. Hallelujah, sam tei kan the, tingkauh Jubilee khwan king o. Kanimei tingkauh ram khou tei, tingsaeng neihla mbaanv thei ni, khang ta ti khou zianmei nunc le, tingkauh Jubilee kang khwan king o. Hello. Kumna first session gayna loisilou kan the. Meic guayna dungc kailou tho. Tau hei kaganv katitna sini swmhana mana Fathers nunc khatni Mass swmei lang tei pheyban hei Mass serve swmei nunc hei kalailou kan thei. Aniu guay tuang second session hei kahow dat nina bam the. Thowkumhmei taanc gay mak langna tatmei ta nuh pulak e twmei tina hei talou pu tho, baihmei lang khou tho. Kumna khou hei hall khou dungclou pu tho twmei hei zaenghuayna bammei tuang the. Asat makmei hu khou aniu guay tuang second session cultural program tei kahow nina bam the. Program khou kazauhmei kadai swna theme song lam nimei guay tei prepare swlou pu tho twmei hei zaenghuayna kau bammei tuang the. Hello.